Zekhariah a lian 11. A kihisakte a pukna. Lebanon aw, mei in na tamtak kungte a kat theih nadingin na kongpite hong in. Taksan kungte aw, kapin thum un. Tamtak kungte puk khin a, a minthang singkungte kisia ta hi. Bashan tawsaw kungte aw, kapin thum un. Gammang tupi singteng kiphukmang khin ta hi. Tuucingte a minthanna uh bei khin ta ahih manin dahin a kap uh hi. A tulak inn uh kisusia khin ahih manin humpinelkaite hawkna za un. Kimanna a nei lo tuucingte. Topa ka Pasian in kei tungah thu hong gen a, gawh dingin a kikoih tuuhonte va cingin, tuuneite in a tuute go uh a, ahi zongin amaute gim kipia lo hi. Amaute in a tuuca zuak uh a, Topa in thupha ngah ta hen, tu-in i hau ta hi, ci uh hi. A tuucingte mahmah in a tuute uh hehpihna nei lo uh hi. Tua ahih ciangin hih gamah a teng mite ka hehpih nawn kei ding hi. Amaute a ukpa le a kumpipa khut nuai-ah mi khempeuh ka koih ding hi. Gam uk mite in gam sungteng susia gawp ding a, amau suksiatna panin kuamah ka honkhia kei ding hi, hong ci hi. Tuusum metbawlte in kei hong cial uh a, a kigo ding tuute a cingpa ka suak hi. Kei zong ciangkhut nih la-in khat pen hehpihna ci-in min ka phuak a, a khat pen kipawlna ci-in min ka phuak hi. Tua hi a, tuute a cingin kei ka om hi. Kha khat sungin tuucing a dang thumte ka notkhia hi. Bang hang hiam cihleh amaute tungah ka lungduai zo nawn kei a, amaute in kei hong mudah uh hi. Tua ciangin kei zong tuuhonte kiangah, note ka hong cing nawn kei ding hi. A si ding teng si unla, a kisusia ding teng siacip un. A om lai sun teng khat le khat kisa nek un, ka ci hi. Tua ciangin hehpihna a kici ciangkhut la-in ka kuaitan a, minam khempeuh tawh ka bawl thuciamna ka phiat hi. Tua ahih manin tua ni-in thuciamna kiphiat hi. Tuusum metbawlte in hong en guauguau uh a, hih banga ka gamtatna panin Topa thugen ahih lam a phawk uh hi. Tua ciangin kei zong amaute kiangah, hoih na sak uh leh ka tuucin thaman hong pia un, hoih na sak kei uh leh lah tang lel un, ka ci hi. Tua ciangin ka thaman dingin ngun sekel 30 hong pia uh hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, biakinn sum koihna sungah tuate koih in, hong ci hi. Tua ciangin kei zong kei tawh kituakin tam a sak mahmah uh tua dangka 30 la-in biakinn sum koihna sungah ka koih hi. Tua ciangin kipawlna a kici ciangkhut la-in ka kuaitan leuleu a, Judah le Israel a kipawlna kiphiat hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah khatvei, tuucing nasep sem kik inla, tutungin kimanna a nei lo tuucing nasep sem in. Ka tuuhonte a cing dingin tuucing khat ka koih a, ahi zongin ka tuu a sia dingte huh loin, a mangthangte zong loin, a liamte bawl loin, a cidamte zong an vak lo hi. Amah in tua tuuthau pente sa ne-in a khecinte nangawn hawkkhiatsak zawsop hi. Kimanna a nei lo tuucingpa, a tuuhonte a nusiapa in gimna ngah ta hen. Namsau in a khut bantan henla, a taklam mit sat kham hen. A khut beimang henla, a taklam mit tawcip hen, hong ci hi.